Mbuo caux jienv yie kuaai naaiv Ging-Sou, nduov wuov yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to Fienx, Baulo duqv fiev mingh taux Ko^lin^to jiu-baang wuov zanc, ninh njaaux taux camv nyungc jauv nyei oc. Weic zuqc Ko^lin^to nor maaih yie wuov ndaangc maengx wuov, yie gorngv taux da'yietv wuov zaang mbuo jiez gorn wuov deix waac wuov. Yie gorngv taux maaih camv nyungc nyei, yie naaic ninh mbuo maaih zaangc camv nyungc zienh oc, zaangc camv nyungc zienh nyei liuz aeqv, liuz ninh mbuo aengx maaih bun nqoi doic nyei jauv. Mbuo daaih mangc jienv daaih gorx taux wuov 11 wuov zaang nyei Ging-Sou buatc ninh mbuo taux Ziouv Yesu njiec taux baamh gen wuov, ninh mbuo duqv, Ziouv Yesu duqv zuqc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax nyei aav lamh deix zuqc daic nyei ziangh hoc. Dongh wuov ninh oix maaic, oix zuqc maaic aqv wuov muonz wuov, ninh zorqv norm njuov daaih, ninh zoux nyungc zeiv bun cing gorngv mbuo oix zuqc nyanc naaiv norm njuov weic jangx taux Ziouv Yesu nyei buv nziaamv fai ninh nyei maengc oix zuqc siev weic mbuo lungh ndiev mienh. Liuz liemh norm dorngx hnangv, mv baac Ko^lin^to jiu-baang zoux cuotv lunc nyei sic. Liuz Baulo cingx daaih njaaux ninh mbuo maaih camv nyungc nyei mv yaauc nyei jauv yiem naaic. Liuz Baulo cingx daaih fiev fienx, fiev naaiv fienx daaih mingh kuinx ninh mbuo. Mv baac mbuo buatc maiv daan kungx dongh mv zeiv hnangv. Yie duqv dorh mbuo hoqc taux gorngv yiem Ko^lin^to nyei fienx naaiv maaih biei zeiv, biei zeiv mv baac wuov deix naaic mbuo sienx gorngv nziex maaih deix nziex mbuo mv hiuv, mv baac ei ninh mbuo kauv hoqc Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo gorngv nziex maaih deix la'nyauv nyei jauv yiem wuov deix Ging-Sou naaic ninh nyei waac naaic maaih deix mv zeiz Tin-Hungh nyei waac fai nduov wuov bieqc Tin-Hungh nyei waac maiv ndo fai nduov wuov maaih deix nziex gorngv daaih nziex beqv nyei waac fai hnangv nor haaix ninh mbuo mv duqv zorqv mv zeiv fienx daaih benx gorngv Ging-Sou nyei waac fai Tin-Hungh nyei waac nzengc. Liuz ninh mbuo maiv longc. Da'nyeic mv zeiv, ih zanc naaiv mbuo doqc naaiv da'yietv zeiv fienx naaiv se benx daaih Baulo duqv fiev nyei da'nyeic zeiv nor oc. Ninh mbuo kauv hoqc Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo njaaux hnangv nor. Mbuo mangc naaiv yiem wuov ninh maaih jienv zorng-zengx nyei, ninh mbuo dorh daaih mangc mbuo buatc hnangv jangx yaac gengh maaih nyei oc, gengh maaih da'yietv zeiv jiex daaih nyei oc. Liuz mbuo mv nzunc hnoi mbuo daaih taux naaiv 13 naaiv zaang se longc jienv haic. Baulo duqv gorngv taux yiem wuov 12 wuov zaang 31 wuov yiemc wuov ninh gorngv taux setv mueiz mv zaang nyei jauv wuov ninh borqv jienv daaih oc. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc jorm hnyouv lorz gauh longc jienv jiex nyei zingh nyeic, mv baac maaih diuc jauv gauh longc jienv yie oix bun meih mbuo hiuv. Hnoi mbuo doqc setv mueiz wuov yiemc wuov, setv mueiz wuov yiemc wuov. Liuz ninh gorngv gauh longc jienv naaic dongh haaix nyungc jauv nor, yiem ga'ndiev maengx wuov mbuo buatc aqv oc. Ih zanc mbuo mingh doqc wuov da'13 wuov zaang nor ninh buatc aqv. Liuz mbuo daaih caux jienv yie doqc naaiv 13 naaiv zaang mingh, 13 naaiv zaang nyei jiez gorn da'yietv yiemc mingh. Mbuo doqc jienv mingh oc. Yiem naaiv da'yietv yiemc ninh gorngv hnangv nor, ninh nyei sou-pin yie mv gaengh mv jangx gorngv oc. Maaih deix nziex mbuo jangx bieqc daaih nor mbuo mv buatc mv bei, mbuo maaih Ging-Sou nyei wuov mbuo kuaai daaih. Sou-pin fai mbuo nyei sou-minc wuov ninh yiem wuov 1693 wuov minc fai 93 wuov pin. Liuz Janx-Zei nyei waac gorngv 1693 trang oc. Trang 93 wuov, 1693 wuov trang oc. Hnangv nor. Liuz yiem naaiv 13 naaiv yiemc ninh, 13 zaang da'yietv yiemc mingh mbuo gorngv mbuo doqc jienv mingh mangc gaax Baulo duqv gorngv taux borqv jienv gu'nguaaic wuov daaih ninh hnangv nor gorngv oc. Da'yietv yiemc, se gorngv yie haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac, yaac haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorh morngh-morngh nyei, yaac hnangv nqapv qauv-zeiv mbui caen-caetv wuov nor. Da'nyeic, se gorngv yie maaih zingh nyeic haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, yaac maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, yaac maaih sienx fim henv, zungv haih heuc duqv mbong tuix, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie ziouc maiv ziqc zinh aqv. Da'faam, se gorngv yie zorqv yie ganh, yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin jiu bun mienh, guoqv guangc, mv baac yie maiv hnamv mienh nor, yie zoux nyei yietc zungv se maiv tengx yie duqv longx. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Da'hmz, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Da'luoqc, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Da'cietv, se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Mbuo aengx koi jiex wuov pin mingh oc, doqc nzengc naaiv zaang mingh oc, weic zuqc naaiv ninh mingh yietc zaang ninh nyei yietc norm hoc dauh oc. Hnamv mienh nyei wuov nyungc hnyouv yietc liuz maiv haih nzengc douc Tin-Hungh nyei waac, mv baac maiv duqv yietc liuz douc, zungv oix jiex nzengc. Maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac, mv baac maaih norm hnoi naaiv deix waac zungv oix zuqc baac aqv. Maaih wuonh zaang, mv baac oix ndortv nzengc. Da'juov, weic zuqc mbuo nyei wuonh zaang se maiv dunh yunh, mbuo douc Tin-Hungh nyei waac yaac douc maiv dunh yunh. Da'ziepc, mv baac dunh yunh nyei yietv taux maiv dunh yunh nyei ziouc jiex mi'aqv. 11, yie zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie gorngv waac hnangv fu'jueiv, hnyouv yaac hnangv fu'jueiv, daav za'eix yaac hnangv fu'jueiv nyei za'eix nor. Mv baac yie benx domh mienh, yie ziouc guangc maiv zoux fu'jueiv nyei sic. 12, ih zanc mbuo hnangv mangc gaax, hnangv mangc gingx nor, kungx buatc louh-louh wuov. Mv baac taux wuov zanc mbuo ziouc buatc hmien doix hmien. Yie ih zanc hiuv duqv nyei, hiuv duqv deix taux wuov zanc yie ziouc hiuv duqv nzengc, hnangv Tin-Hungh hiuv nzengc yie nor. 13, mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh, mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Naaiv mbuo buatc taux ih ndorm, mbuo buatc taux, naaiv mbuo buatc taux wuov, Baulo duqv gorngv jienv daaih jienv mingh naaiv yiem naaiv kang Ging-Sou nor, Baulo duqv gorngv jienv mingh. Mbuo buatc taux naaiv deix jauv, a'jang mbuo buatc yiem wuov 31 wuov yiemc wuov, Baulo duqv gorngv taux gorngv, ndo wuov setv mueiz wuov ninh gorngv, mv baac maaih diuc jauv gauh longc jienv jiex. Yie oix bun meih mbuo hiuv, oix bun mbuo hiuv. Baulo gorngv maaih diuc jauv naaic ninh oix bun mbuo hiuv. Aeqv, mbuo mangc jienv mingh nor, Baulo buatc, mbuo buatc taux mv deix qorng fai mv deix ndo wuov ninh njaaux nyei jauv naaiv, ninh gorngv jienv mingh, gorngv jienv daaih, gorngv jienv daaih naaic ninh mbuo buatc taux naaic ninh se ninh nyei eix leiz dongh haaix nyungc? Ninh nyei eix leiz gorngv taux hnamv nyei jauv oc. Ninh nyei eix leiz gorngv taux mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv naaiv. Mv diuh jauv naaiv Baulo gorngv ninh oix bun mbuo hiuv, hiuv duqv nyei se dongh laanh hnamv laanh nor mbuo haih yiem duqv njiec, haih yiem duqv njiec, haih ndo wuov haih juangc duqv dorngx yiem. Se gorngv mbuo mv maaih norm hnyouv, mbuo baamh mienh naaiv, yiem mbuo zoux zuiz daaih dongh norm orqv nyei hnyouv naaiv, mbuo mv zeiz gorngv, yie mv zeiz gorngv dauh dauh nzengc, mv baac yiem naaiv yietc zungv se gorngv mbuo zaah mangc fai mbuo dorh daaih mangc, yie nor yie se zungv duqv 40 lengh hnyangx aqv, mv baac yie mv zeiz gorngv gengh zaah maiv muonc nyei. Mbuo nyei, mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo zaah maiv muonc nyei, mv zeiz. Yie ganh zaah taux yie ganh nyei maengc, yaac zaah taux yie nyei hmuangv doic nyei maengc. Liuz haaix gorngv cuotv liuz mbuo maiv guangc zuiz nyei jauv fai mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh nyei jauv nor, mbuo mv haih yiem mv duqv horpc doic. Liuz aengx caux jienv yietc nyungc jauv se gorngv, yie haiz yie ganh naaiv, yie hnamv naaiv yie ganh nyei maengc naaiv, yiem mienh mangc, yiem mienh samx, mbuo mv hiuv, mv baac mbuo ganh funx mbuo ganh naaiv, yiem weic zuqc yiem loz-hnoi wuov mbuo dorngc liuz zuiz naaic, mbuo ganh funx mbuo ganh naaiv gengh haiz hnangv jangx mbuo naaiv nduov wuov hnangv jangx za'gengh benx dauh nduov wuov longx nyei mienh, benx dauh longx nyei mienh, benx dauh nduov wuov mv maaih haaix dauh daaih hnangv mbuo nor nyei mienh. Mv baac zien-zien naaiv mbuo baamh mienh mouz dauh naaiv aengx longx, mbuo nyei hnyouv aengx longx, aengx hnangv nor guangc duqv zuiz, aengx hnangv norm, mv baac maaih norm ziangh hoc, maaih norm qangx, mbuo maaih diuc yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo mv maaih duqv nzengc. Mv maaih duqv nzengc se dongh haaix nyungc? Hnamv nyei jauv oc. Hnamv nyei jauv mbuo mv haih duqv maaih duqv nzengc. Yesu mbuox mbuo hnangv nor nor, ninh gorngv yiem naaiv baamh gen, mv zeiz Yesu aac, Baulo aac, Baulo duqv gorngv mbuox mbuo yiem wuov Lomaa Sou, yie duqv yiem dangh norm dorngx yie mv nangc jangx mi'aqv. Mv baac ninh gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv lungh ndiev naaiv nyungc-nyungc naaic mbuo qiemx duqv nyei zaeqv, mbuo gaav zaeqv, gaav zinh, gaav ga'naaiv, gaav longc nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc mbuo qiemx duqv nyei. Mv baac Baulo gorngv, mbuo haih qiemx duqv nyei, mv baac gauh longc jienv jiex mbuo qiemx deix naaic, mbuo qiemx daaih, mbuo jauv mv sung ziouc zoux bun mbuo la'nyauv. Mv baac dongh wuov gauh longc jienv jiex, wuov Baulo duqv gorngv mbuox mbuo hnangv nor, oix zuqc qiemx dongh wuov laanh hnamv laanh nyei zaeqv. Laanh hnamv laanh nyei zaeqv naaiv, meih qiemx yie, yie qiemx meih, mbuo haiz wuov nyungc aqv. Haiz hnangv jangx, o, meih gengh hnamv yie haic, meih tengx yie norm dorngx, tengx yie norm dorngx. Naaiv mbuo gengh oix zuqc, mbuo maaih norm zaeqv mbuo zuqc qiemx jienv. Mbuo haiz mbuo qiemx jienv mienh nyei zaeqv, mbuo ziouc zoux longx bun mienh, mbuo ziouc hnamv mienh. Baulo njaaux taux mbuo hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo baamh mienh naaiv mv maaih naaic. Naaiv deix naaic mbuo gengh mv maaih oc. Maaih nyei mv baac zoqc gau oc. Mbuo kungx haiz mienh zoux naaic mv longx bun mbuo hnangv. Mbuo haiz mienh zoux nyei sic naaic haiz mv longx bun mbuo hnangv. Mv longx nyei gauh camv jiex hnangv, longx nyei naaic haiz zoqc gau. Mbuo mv maaih norm zaeqv qiemx jienv mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maiv zoux duqv longx bun ganh dauh, ganh dauh yaac maiv haih zoux longx bun mbuo oc. Naaiv se gorngv taux hnamv nyei jauv oc. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv taux hnamv nyei jauv yiem wuov, jangx mbuo gorngv taux yie mbuox mbuo jangx jienv yiem wuov, nduov wuov Yo^han Kuv Fienx Sou 13 wuov zaang 34 wuov yiemc wuov, Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo hnangv nor nor, mbuo daaih mangc gaax oc. Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Mbuo daaih caux yie kuaai oc, caux yie kuaai naaiv Yo^han Kuv Fienx Sou 13 zaang 34 yiemc daaih mbuo doqc mangc gaax oc. Ninh njaaux mbuo haaix nyungc jauv. Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo ninh bun haaix nyungc mbuo. Dongh ninh yiem naaiv baamh gen zoux gong 33 hnyangx nyei ziangh hoc oc, liuz ninh duqv njaaux jienv mingh, njaaux jienv sai-gorx mbuo mingh gau, aeqv, mienh camv yaac fih hnangv nyei, gan jienv ninh mingh camv nyei. Liuz wuov taux wuov norm ziangh hoc, Ziouv Yesu duqv njaaux taux naaiv deix jauv bun ninh mbuo oc. Yesu duqv wuov njaaux naaiv diuc jauv mbuox taux ninh mbuo. Yesu hnangv nor gorngv oc, 34 wuov yiemc, yiem naaiv Yo^han Kuv Fienx Sou 13 zaang 34 yiemc, ninh nyei sou-pin fai sou-minc yiem 1583 pin wuov oc. Naaiv Ziouv Yesu gorngv ninh bun diuh haaix nyungc nor, bun diuh siang-lingc oc. Ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Naaiv se haaix nyungc? Ziouv Yesu njaaux mbuo haaix nyungc? Ziouv Yesu njaaux taux mbuo longc jienv haic hnamv nyei jauv naaiv. Ziouv Yesu hnamv mbuo dongh haaix ndau? Ninh yiem baamh gen wuov zanc, ninh maaih haaix nyungc hnamv bun mbuo nyei fai? Ninh njiec taux naaiv baamh gen wuov zanc, ninh maaih haaix nyungc bun mbuo nyei fai? Mbuo mangc, maiv zuqc mangc haaix ndau go, mangc taux ninh ding jienv yiem wuov ziepc nzaangc jaax hnangv. Mbuo zungv haiz kouv haic aqv. Weic zuqc ninh se gorngv mbuo hnamv pou-tong naaic, Fongc Hiaang aah, meih ding jienv naaic gaax, meih tengx duqv yie mbuo nyei? Fongc Hiaang mv tengx duqv mbuo. Mv baac Ziouv Yesu naaic haaix dauh? Mbuo dorh daaih hnamv yiem mbuo nyei m'nqorngv oc. Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Ziouv Yesu naaic ninh dongh wuov Njoux Ziouv, ninh yaac benx doz, ninh yaac daaih tengx mbuo fiqv duqv zuiz. nzaaux duqv lungh ndiev mienh nyei zuiz wuov dauh Ziouv, ninh mv zeiz hnangv yie baamh mienh, mv zeiz hnangv mbuo dauh dauh baamh mienh oc. Mbuo baamh mienh dauh dauh naaic daic, ding jienv naaic daic duqv nyei, mv baac daic mv tengx haaix dauh. Daic meih ganh, laaix meih ganh nyei zuiz meih zuqc daic hnangv nor nor, daaih zic duqv nyei oc. Mv baac Ziouv Yesu naaic, mbuo yietv hnamv taux ninh hnamv mbuo nyei ziangh hoc nor, dongh naaic hnangv mbuo zungv haiz gaux haic aqv, weic zuqc ninh naaic hlo jiex da'yietv nyungc bun mbuo hlo jiex nyei jauv, hnamv nyei jauv yiem taux ninh bun mbuo taux, bun taux mbuo, weic zuqc ninh zungv siev maengc nyei naaic daic. Mbuo lungh ndiev mienh naaic hnangv Ging-Sou, mbuo doqc naaiv Ging-Sou gorngv nor, lungh ndiev mienh naaiv zuqc zuiz gunv jienv mbuo oix zuqc hungx jienv deic nyuoqc mingh hnangv. Mv baac Ziouv Yesu, Tin-Hungh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn daaih naaic tengx mbuo teix zuiz, fiqv zuiz. Dongh naaic hnangv, mbuo zungv haiz Ziouv Yesu nyei hnamv naaic gaux nzengc bun mbuo hnamv aqv, hnamv laanh hnamv laanh aqv. Mv baac Baulo duqv gorngv mbuox mbuo yietc nyungc jauv, ninh njaaux mbuo mbuox mbuo hnangv nor nor. Ninh gorngv 13 naaiv zaang naaiv oc, mbuo mangc jienv da'yietv yiemc mingh naaiv ninh gorngv, se gorngv yie haih gorngv nzengc nyungc-nyungc waac, haih gorngv nyungc-nyungc mienh nyei waac, fingx-fingx mienh nyei waac, mv baac yie mv maaih hnyouv, mv maaih hnyouv hnamv mienh. Yie gorngv nyei mv baac kungx gorngv daaih ziqc zuiz mienh, gorngv daaih waaic huaaic mienh fai yie fai nduov wuov yie mv zeiz duqv eix, mv baac yie nyei hnyouv naaic daaih kungx haiz oix waaic nyei jauv, oix gorngv cunv gorngv doqc mienh nyei jauv, mv maaih hnyouv hnamv mienh nyei jauv, yie mv haih zoux mv cuotv haaix nyungc. Baulo gorngv naaiv dongh naaiv oc. Baulo gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor, aengx mv maaih hnamv nyei hnyouv naaic, mbuo haih gorngv nzengc nyungc waac. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh nyei waac naaic mbuo mv gaengh haiz jiex, mv baac mbuo zungv haih gorngv nyei. Mv baac mv tengx mbuo, mbuo mv hnamv laanh, mv hnamv laanh ninh mv tengx mbuo. Baulo gorngv jienv mingh oc, ninh gorngv, se gorngv mbuo haih douc Tin-Hungh nyei waac, haih gorngv ganh nyungc waac, haih nduov zoux deix yietc zungv jauv naaic, hnangv mbuo mv haih, mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh naaic, gorngv naaic hnangv mborqv lorh mborqv nzox, hnangv nduov mborqv lorh mbui, mbui morngh-morngh wuov, nqapv hnangv mbuo nqapv cau-zeiv wuov mbui hnangv, mv maaih haaix nyungc eix leiz nyungc wuov. Baulo gorngv oc, mbuo la'guaih mborqv la'guaih nqapv cau-zeiv nyei jauv nor, mv maaih nyungc eix leiz tengx mbuo. Se da'nyeic wuov ninh gorngv, se gorngv maaih, mbuo maaih zingh nyeic haih douc Tin-Hungh nyei waac nzengc, yaac haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic. Mbuo haih mengh baeqc nzengc, guai ndongc naaic, mv baac mbuo mv haih laanh hnamv laanh, zoux mv cuotv nyungc. Meih ganh guai hnangv. Mbuo buatc taux naaiv, yie gorngv yietc norm nduov wuov hnamv nyei jauv. Mbuo buatc taux naaiv ninh mbuo faaux gu'nguaaic lungh nyei jauv yiem nduov wuov, naaiv ih zanc naaiv nduov wuov juoh maa yiem jienv naaiv oc. Ninh mbuo Meiv Guoqv nyei nduov wuov yiem wuov mbuo Việt Nam waac heuc NASA nor, mv baac mv hiuv duqv Meiv Guoqv waac hnangv nor heuc. Naaic norm guoqv naaic ninh mbuo zoux m'deix jauv naaic, ninh mbuo zoux daaih faaux gu'nguaaic lungh naaic ninh ganh hnangv fai? Yietc dauh hnangv fai? Mbuo buatc taux ninh ganh yietc dauh hnangv fai? Mv zeiz ninh ganh yietc dauh. Ninh daav nyei za'eix, ninh cuotv za'eix dongh wuov dauh dauh wuov ninh haih hnamv duqv cuotv za'eix daaih zoux, mv baac yietc zungv naaic oix zuqc laanh, oix zuqc caux laanh juangc jienv doic, maaih ziex dauh, maaih deix gapv zinh gapv nyaanh gapv za'eix gapv cong-mengh, gapv nyungc-nyungc jaa-sic, liuz ninh mbuo haih zoux duqv cuotv daaih faaux duqv gu'nguaaic. Aeqv, mbuo buatc ninh mbuo faaux hnangv, mv baac ninh mbuo cuotv naaiv norm lungh oc, cuotv mbuo naaiv norm ndau. Naaiv norm ndau se hnangv yietc norm jaux fai yietc norm ga'naaiv junh. Liuz ninh mbuo cuotv naaiv mingh, ninh mbuo aengx mingh ganh dorngx. Mingh ganh norm dorngx, ninh mbuo gorngv ganh norm dorngx naaic aengx maaih ganh norm deic-bung, ganh norm ndau fai ganh norm dorngx naaic ninh mbuo haih cuotv, zoux cuotv deix za'eix mingh. Ninh ganh hnangv fai? Ninh ganh nor zoux mv cuotv. Aeqv, ninh mbuo zoux nyei mienh naaic, nzaeng jienv jaax nor zoux duqv cuotv nyei fai? Zoux mv cuotv oc. Oix zuqc meih hnamv yie, yie hnamv meih. Oix zuqc meih tengx yie, yie tengx meih. Hnangv naaic Baulo duqv gorngv taux mbuo cong-mengh ndongc haaix hlang, haih zoux nzengc nyungc-nyungc yietc zungv mbuo mv gorngv mingh go mv baac mbuo gorngv nzutv zunv gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc maaih hnamv nyei hnyouv yiem mbuo mouz dauh nyei maengc. Laanh hnamv laanh, meih hnamv yie, yie hnamv meih, hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, longc jienv haic. Ninh bun diuh siang-lingc mbuo yiem a'jang wuov, bun diuh siang-lingc mbuo, mbuo zuqc laanh haih hnamv laanh. Aeqv, mbuo nyei hmuangv doic za'gengh guangc duqv nqoi yietc zungv dongh wuov mbuo kuonx mbuo nyei hnyouv, nouz mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux laanh zoux dorngc laanh nyei ziangh hoc, meih hnamv yie, yie hnamv meih, mv gunv zoux dorngc, meih haih guangc duqv, yie haih guangc duqv, laanh guangc bun laanh, liuz mbuo nyei maengc ziouc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo ziouc haih juangc jienv yiem duqv. Liuz, yiem naaiv 1 Yo^han 3 zaang 11 yiemc taux caux wuov 4 zaang 7 yiemc wuov mingh, mbuo duqv, mbuo kuaai daaih caux jienv mangc gaax oc. Aengx nduov Yo^han duqv fiev setv mueiz naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor oc. Naaiv Yo^han duqv fiev kuinx taux naaiv deix mienh muoz-doic dongh wuov sienx Yesu nyei mienh naaiv oc. Liuz mbuo buatc taux naaiv hnamv nyei jauv naaiv gengh maaih camv norm dorngx nyei, mv baac yie lorz, yie mv duqv zorqv nzengc daaih bun meih mbuo caux jienv mangc. Yiem wuov Lomaa Sou Baulo yaac duqv njaaux taux gorngv oix zuqc laanh hnamv laanh. Maaih ziex norm dorngx nyei oc. Liuz aeqv, mbuo mangc taux yiem naaiv 1 Yo^han 3 zaang 11 yiemc caux 4 zaang nyei 7 yiemc wuov, mingh taux 8 yiemc, i yiemc oc. Aeqv, mbuo daaih mangc gaax ninh gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor. Aeqv, mbuo daaih mangc taux naaiv ninh gorngv, meih mbuo yiem gorn haiz jiex nyei waac se dongh naaiv, laanh oix zuqc hnamv laanh. Mbuo yiem gorn haiz jiex nyei waac se Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Yiem loz-ngaengc waac ninh yaac njaaux taux mbuo oix zuqc hnamv, maaih hnamv, laanh hnamv laanh nyei hnyouv, korv-lienh mienh nyei hnyouv. Liuz aeqv, ninh cingx daaih mbuox taux mbuo. Yo^han duqv gorngv mbuo yiem gorn, gorngv mbuox naaiv deix Yiutai Mienh sienx nduov Yesu, sienx Tin-Hungh nyei Yiutai Mienh, gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo yiem gorn naaic, Yiutai Mienh naaic ninh mbuo daaih haiz jienv Ging-Sou daaih, ninh mbuo daaih cong-faix cuotv seix daaih, i buo hnyangx nyei ziangh hoc ninh mbuo daaih hoqc Ging-Sou oc. Hoqc jienv Ging-Sou mingh, mv baac ninh mbuo hoqc nyei yiem wuov loz-ngaengc waac. Nqa'haav daaih naaiv maaih naaiv siang-ngaengc waac nyei sou, ninh mbuo aengx hoqc gorngv mbuox, nduov Yo^han duqv mbuox ninh mbuo, meih mbuo yiem gorn wuov zanc mbuo daaih haiz Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou fiev jienv nyei ni. Tin-Hungh mbuox meih mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh ni, zeiz nyei saah? Yo^han duqv mbuox meih mbuo, meih mbuo yiem gorn daaih haiz jiex nyei, oix zuqc laanh hnamv laanh. Yiem naaiv 4 yiemc, 4 zaang 7 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aah! Yo^han yaac heuc ninh gorngv heuc mv deix yietc zungv mienh muoz naaiv benx ninh hnamv nyei gorx-youz. Meih mbuo yietc zungv hnamv nyei gorx-youz aah! Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor nor? Oix zuqc maaih nyungc laanh hnamv laanh, laanh hnamv laanh. Weic zuqc hnangv haaix nor nor, mbuo baac longc jienv haic njaaux mbuo oc. Weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mangc da'yietv nyungc, mbuo buatc taux mbuo oix zuqc maaih naaiv norm hnamv. Longc jienv haic, Yo^han duqv gorngv mbuo oix zuqc maaih naaiv norm hnamv. Se gorngv mbuo haaix dauh mv maaih naaiv norm hnamv naaiv, mv maaih, ninh maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh hnangv haaix nor? Hnamv se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh cingx fungx ninh ndoqc Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Se gorngv ninh maiv dorh Ziouv Yesu daaih fiqv mbuo nyei zuiz ni, mbuo lungh ndiev mienh ni, mbuo lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei fai? Yie gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv fingx naaiv, yie mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor, mv haih maaih dauh lorz buatc Tin-Hungh. Yie sienx gorngv, ninh bun Ziouv Yesu ndoqc Dorn njiec daaih. Kungx Yiutai Mienh ganh hnangv zaangc Tin-Hungh. Yiem nitv ninh mbuo nyei ga'hlen wuov buoqv janx naaic zaangc, mv baac oix zuqc wuov zanc nyei ziangh hoc maaih haaix nyungc? Oix zuqc jiex gatv nyei leiz, ninh mbuo cingx gorngv benx naaic benx ninh mbuo nyei mienh. Se gorngv meih mv maaih, mv zeiz jiex gatv nyei mienh, Yiutai Mienh naaic ninh mbuo funx gorngv naaic maiv zeiz Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh fai Tin-Hungh sienx Tin-Hungh nyei mienh, zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo benx Janx. Janx naaic Yiutai Mienh funx gorngv wuov jaax loz-ngaengc buv wuov ninh daaih gorngv, funx gorngv naaic benx zuqc daic, zuqc dingc zuiz, zuqc ndortv deic nyuoqc nyei mienh. Liuz kungx ninh mbuo ganh Yiutai Mienh hnangv Tin-Hungh longc ninh mbuo. Zeiz nyei loz-ngaengc waac ninh njaaux mbuo, njaaux ninh mbuo hnangv nor. Mv baac Ziouv Yesu, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh bun Ziouv Yesu daaih bun mbuo yiem naaiv lungh ndiev mienh. Baulo njaaux mbuo, ninh mbuo sienx, nduov njaaux Ging-Sou nyei mienh fai nduov kauv hoqc Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo gorngv Hipv^lu Sou wuov Baulo fiev daaih. Baulo duqv gorngv yiem wuov Hipv^lu 11 zaang wuov ninh gorngv jienv mingh, yie mv jangx duqv yiem haaix yiemc, mv baac yiem wuov 11 zaang wuov ninh gorngv taux gorngv mbuo janx naaiv benx nduov ga'lanv nquaah pitv daaih hnangv mbuo daux ndiangx, mbuo borqv ndiangx wuov nor oc. Liuz mbuo zorqv ndiangx-yaang daaih an jienv nor, ninh zaangh jienv mbuoqc. Yie mbuo naaiv yie mbuo zoux wuov ga'fei fai zoux ganh nyungc ndiangx-biouv naaic, mbuo zorqv daaih wuov zaangh jienv nyim, zaangh jienv mbuoqc, ninh cuotv yaang daaih zuov ninh hlo deix liuz aqv, ninh mbuo zorqv ndiangx-gox nyei dueiv daaih borqv. Mbuo mv buatc jiex fai maaih deix buatc jiex nyei oc. Zorqv daaih borqv, borqv jienv liuz aeqv, ninh ziangh biouv nziouv. Aeqv, mbuo naaiv se Baulo duqv dorh daaih beiv taux ga'lanv ndiangx. Aeqv, mbuo se hieh ga'lanv ndiangx. Yiutai Mienh naaic se benx zien nyei ga'lanv ndiangx, zien nyei ndiangx-gorn. Aeqv, Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih, mbuo benx ndiangx-nquaah. Aeqv, mbuo ganh zorqv ganh nyungc hieh ga'lanv ndiangx nyei nquaah daaih nqaepv, mbuo gorngv nqaepv fai gapv daaih, gapv wuov zungh zien ga'lanv ndiangx daaih hnangv. Hnangv naaic, se gorngv mv maaih Ziouv Yesu nyei hnamv, mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv bun Ziouv Yesu daaih nor, yie sienx gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv mv haih duqv mingh daux jienv naaic diuh zien ga'lanv gorn oc. Mbuo mv haih duqv hnangv nor. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndo haic, jangv haic. Yo^han duqv mbuox mbuo, se gorngv mbuo haaix dauh maaih hnamv mienh nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv naaic weic zuqc hnamv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Aeqv, meih zien-zien nyei benx Tin-Hungh nyei mienh oc. Liuz, Yo^han duqv gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Tin-Hungh se maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Saadaan mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang wuov oc, mbuo buatc Singx Lingh nyei biouv wuov, Saadaan naaic maaih ziex nyungc waaic nyei jauv, orqv nyei jauv, mv benx nyei jauv hnangv. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, Baulo duqv njaaux taux Singx Lingh nyei biouv maaih nduoh nyungc. Mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc maaih nyungc, maaih hnamv nyei hnyouv, maaih ziex nyungc hnyouv, zoux longx bun mienh, hnamv mienh, korv-lienh mienh. Saadaan mv maaih korv-lienh mienh, Saadaan mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv hnamv mienh, mbuo benx Saadaan nyei naamh nyouz oc, benx mienv nyei naamh nyouz oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Yiem naaiv 18 yiemc wuov ninh gorngv, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn ni. Gorngv haaix dauh mv hnamv mienh naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv hnamv naaiv za'gengh longc jienv haic. Hnamv naaic haih zoux cuotv haaix nyungc? Mbuo zorqv daaih hnamv oc. Mbuo zorqv daaih nduov wuov gorngv deix gaax oc. Hnamv mienh haih maaih guangc duqv zuiz. Da'yietv nyungc, haih guangc duqv mienh nyei zuiz. Mienh hemx mbuo, mienh nzorng mbuo, mienh nouz mbuo, mbuo haih guangc duqv zuiz. Hnamv mienh, mbuo buatc mienh zoux nyei sic mv benx, mbuo haih gorngv mbuox mienh, haih njaaux mienh, haih dorh mienh, mv mangc faix mienh, mv ceng-hlo, mv zoux maux oc. Hnamv mienh naaic maaih camv haic, camv nyungc jauv haic. Mbuo gorngv nzengc mv baac mbuo gorngv deix yiem naaiv mbuo naaiv oc. Liuz laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo duqv hoqc taux haaix nyungc jauv? Mbuo hoqc taux nyei da'yietv nyungc, bun mbuo hiuv duqv taux hnamv se yiem haaix daaih oc. Hnamv mienh se yiem haaix daaih. Da'nyeic, mbuo hiuv duqv taux, se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo benx haaix dauh nyei mienh. Da'faam, se gorngv mbuo mv hnamv mienh, mbuo benx haaix dauh nyei mienh? Benx waac-naaic bun mbuo. Liuz da'yietv nyungc, hnamv mienh mbuo hiuv duqv gorngv yiem Tin-Hungh nyei hnamv daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih hnamv mienh nyei hnyouv, hnangv Ziouv Yesu, hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Da'nyeic, mbuo hnamv mienh, laanh hnamv laanh, mbuo ziouc haih guangc duqv mienh camv nyei zuiz, haih zoux cuotv camv nyungc sic, dongh wuov Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Liuz da'faam, se gorngv mbuo mv hnamv mienh, mbuo benx haaix dauh? Benx Tin-Hungh nyei mienh fai benx mienv nyei naamh nyouz oc? Yiem naaiv Yo^han Sou, 1 Yo^han da'4 zaang da'8 yiemc naaiv ninh gorngv oc, se gorngv mbuo mv hnamv mienh naaic, mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh oc. Weic zuqc hnamv mienh nyei gorn se yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv mbuo mv hnamv mienh, mbuo benx mienv nyei nouh, mienv nyei mienh, zuqc ndortv deic nyuoqc nyei mienh oc. Hnangv naaic mbuo ziouc oix zuqc hnangv haaix nor? Nzutv zunv oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh guangc nqoi laanh zoux nyei sic, mbuo ziouc maaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic zuqc Tin-Hungh se benx hnamv mienh nyei gorn. Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Mbuo sienx Yesu Giduc mienh, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Meih nyei hmuangv doic, meih nyei fu'jueiv, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih ndorm nyei Ging-Sou waac yie mbuo naaiv oc. Tov Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, dongh wuov haaix norm dorngx gorngv daaih maiv zuqc Ging-Sou nyei waac wuov deix, tov meih mbuo guangc nqoi oc. Liuz tov Tin-Hungh caux jienv meih mbuo dongh yiem oc.